Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La haula wala quwwata illa billahil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita menyimpulkan semalam yang dibicarakan itu adalah tunggal bigian dibaca. Ini kesimpulannya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun kemudian daripada itu, ketahuilah olehmu, hai thalib, urang nang menuntut. Nah, bermula segala keluarganya di kampung halaman itu, yaitu dinamakan anak haram. Nah, takutan benar mendengar haram lah, dan sia-sia di kampung itu hidupnya seperti binatang hayawan, belum sampai kepada martabat manusia. Itulah makna baru kehidupan. Jadi rupanya manusia, tapi nya kada pinandu lawan dirinya. Tuh kada pinandu lawan diri, jadi sama lawan sapi. Kamu suala melihat sapi masuk ke masjid, kada suala. Nah, kecuali sapi sasat. Nah, jadi apa maksudnya sapi nang masuk ke masjid nyata? Kurangnya manusia masuk ke dalam masjid, tapi nya kada pinandu lawan dirinya, kada pinandu lawan Tuhannya, jahil lawan diri, jahil dengan Tuhannya. Nah, makanya kita supaya jangan termasuk seperti itu, kita wajib belajar. Sakampungan kada denang belajar ilmu nenek, itu bahayanya. Nah, pabilnya pinandu hanya selamat. Entah, di rumah misalnya telah manusia juga di rumah, tapi kan tahu ilmu nang ini sama jasiden lawan kehidupan sapi. Sembahyang kada, berzikir kada, tapi masuk aja ke masjid nih. Aneh kan, sembahyang juga, tapi ikutan lawan orang. Nah, maksudnya lah, apabila kita sudah tahu bahwa diri kita asalnya seperti ini, seperti itu, jadi kita yang meyakini. Apabila yakin diri kita ini diciptakan Allah daripada barang yang bagus dengan rupa Muhammad, rupa manusia, maka selamatlah kita zahir dan batin. Nah, kita tahu bahwasanya diri kita diciptakan Allah. Pertama, awal yang pertama daripada Nur Muhammad, itulah. Nah, kemudian sudah jadi Nur Muhammad, langsung diciptakan Allah pulang, rupa kita diubah menjadi Muhammad. Nah, apabila kita masih di Nur Muhammad, maka roh kita Nur Muhammad juga. Siapa itu Nur Muhammad? Sifat hayat. Nah, jadi manusia yang biasa, manusia yang kada pinandu lawan dirinya itu, rohnya itu Nur Muhammad saja. Nah, menyatakan sifat hayat saja. Apabila sudah jadi Muhammad, maka ruhnya itu adalah zat hayat. Nah, itu susunannya. Nah, kemudian adapun batang tubuhnya nang diciptakan Allah, nang sudah jadi rupa Muhammad, itu adalah daripada tanah daripada air.
air daripada Nur Muhammad. Nah, Nur Muhammad ini ada berapa macam? 4 macam dulu. Mada, madi, mani, manika. Mada, madi, mani, manika. 4. Kemudian di atas daripada nama 4 itu 1 dinamakan ma'anikum. Nah, mada, madi, mani, manikam itu sudah ada disimpan oleh Allah Ta'ala pada Bapak nang berupa Muhammad, nang batang tubuh Bapak tadi dan batang tubuh Mama sudah disertai dengan ma'anikum. Jadi pengertian ma'anikum itu adalah kayak ini. Mada, madi, mani, manikam itu kada bisa jadi apabila kada disertai yang nomor 5 ma'anikum. Siapa itu ma'anikum? Nah, itulah nang menciptakan. Arti ma'anikum aku serta kamu. Nah, jadi mulai di situ sudah kita kada terpisah dengan Zat Hayyun. Ma'anikum itu adalah Zat Hayyun nang bersifat hayat. Nah, kemudian nang di dalam tubuh Bapa titik ke dalam rahim ibu sama disambut oleh Ma'anikum. Mama disertai ma'anikum juga, Bapak disertai dengan ma'anikum. Artinya air nang titik ke dalam rahim ibu itu, ke rahim mama itu disertai dengan hidup. Nah, jadi pada tubuh Bapak dan tubuh Mama satu aja hidupnya, adalah hidup Zat Hayyun. Nah, ma'anikum. Kada bisa titik apabila ma'anikum kada mengikuti. Ada aja bendanya diciptakan sini tapi dia kada mengikuti. Nah, ya kada mau jadi. Mengintal ayam kada belaki ya. Ayamnya kada belaki marah dapat timbulnya tambuk. Nah, gitu pula. Nah, tapi yang diikuti oleh ma'anikum, nah, baru dapat memecah ayam jadi ayam juga. Nah, itu kenapa tuangannya ayam, anaknya pun ayam juga. Nah, jadi supaya kita jangan termasuk hayawan tadi, nah kita mengenalinya itu dulu. Kita orang tua dulu. Nah, kita bahwasanya gawian rahasia kita di dalam kalambun itu kada jangan dikisahkan orang itu rahasia laki bini. Cuma wajib diketahui bahwa itu mada, mati, mani, manikam sama lawan mama ada 4 itu. Kemudian sama pulang lawan abah ada manikum, mama pun ada manikum. Nah, jadi sama titiknya tapi beda setiap titik. Nah, lalu bapak panggil kun payakun ija aroda sayan ayakula lahukum payakun. Nah, jadilah di situ berubah air yang daripada Nur Muhammad tadi menjadi darah kisah-kisah. Jadi darah itu apa? Nur Muhammad juga, daging bang Nur Muhammad juga. Nah, sama. Nah, tapi sudah ada manikum. Nah, jadi kita yakin bahwa batang tubuh kita ini adalah kumpulan darah daging umat lawan bapak. Nah, jadi apabila orang Batakun ikam naik haji itu adalah kam bawalah umai kam lebah ikam dasar dibawa. Oh, kena bapak mangkut awak punya darah daging sidik. Nah, darah daging langsung kulit buru ulat tulang 4 lah. Nah,
Adapun nang sabutingan itu misra seluruh semisal alam mahanikum tuh nang menyertai kita dudukan di rumah itu nang jadi mandangan nih ya, jadi melihat ya juga jadi kau bagara siapa orang yang digelar mahanikum tuh. Nah itulah nang bernama Zat Allah, Zat Hayyun nang bernama Allah. Nah, jadi sudah tahu bahwa diri kita seperti itu, maka nur yang jadi Muhammad tadi sudah berubah pulang jadi nur pulang. Nah, nur Muhammad, air, angin, api, tanah, darah, daging, otak, sungsung. Itu nur Muhammad. Kemudian sudah jadi Muhammad, jadi Muhammad tadi nur daripada Zat Hayyun. Maka diri Muhammad saat ini menyatakan sifat hayat. Nah, hayat inilah nang menggunakan pengrasa, merasa hidup kalau merasa. Nah, dalam pengrasa, nah itu kuncinya pulang lah supaya jam sasat ada ilmu itulah. Nah, ada kehendak iradat, ada kuasa ialah kudrat di dalam. Nah, itulah rahasia batin. Nah, adapun nang dinampakkan oleh Tuhan, nang dinampakkan sidin, pandangan, telinga, penglihat, mata, perkataan, muntung, rupa lah. Nah, ada ditunjuk tadi mana dua luang hidung. Dua luang hidung ini menyatakan hidup, menyertai pengrasa tadi. Hidup nang menyertai pengrasa. Jadi nang mengakui hayat, ilmu, iradat, kudrat sama basar kalam ini satu aja orangnya. Siapa? Nang ma'anikum. Ngaran sidin siapa? Zat Hayyun nang bernama Allah. Maka sidin mengakui bunyi napas itu siapa ya? Nah, bunyi napas kita simpun sudah diri kita ke situ. Bahwa diri kita milik Allahu, keluar Allah. Nah, biar ada sejam sampai untung lah. Jangan silin-silin juga nang nyambat. Nah, jadi apabila sudah misra bujur-bujur, kita yakin bahwa diri kita asal daripada Nur Muhammad, menjadi Muhammad, kemudian Muhammad yang diakui oleh Allah, nurku jasidin. Nah, berarti nur jatuh lah. Karena nama menjadikan sidin adalah zat. Nur, zat. Nur dengan zat kan bisa lah. Nah, kan itu bisa tuh. Nah, maka pada batang tubuh Muhammad lengkap loh. Sifat sidin, nama sidin ada. Nah, kemudian kelakuan, menampakkan kelakuan, menampakkan nama, menampakkan sifat. Dudukan malam ini ya, menyatakan sifat hai ya. Padahal nang dia nama akui siapa? Zat hai ya. Dudukan nyata hidup lah. Nah, berhubung hidup itu nyatanya pada Muhammad, maka nang mengakui pada diri Muhammad itu adalah Allah. Nah itu jangan hidupnya iya, jangan, supaya paham sampai bujur-bujur. Nang duduk ini menyatakan hai hayat. Nah kemudian nang mengakui sifat hayat gimana ya sih? Nah, ujar sidin kada ikam apa yang hidup, aku nah hidupku. Nah, namaku Allah. Nah, makanya kemana ikam la takhaf wa la tahzan innallaha ma'a. Nah, jangan takutan, jangan gentar, Allah serta kita, ujar Nabi. Nah, tuh. Itu kita dapat dengan yakin. Nah, dapat kita dengan yakin melihat bukti dalil ini. Apabila kada ada sifat hayat itu, semuaan kada jahil.
tahunjur kita dimandihi ulang buat ulang dalam peti masukkan ke asalnya minha khalaqnakum wa biha nu'idukum. Nah, dari tanah ya asal ciptakan maka dikembalikan pulang kepada tanah masuk liang lahat lagi dalam tabla. Nah, jadi kita wujudnya memang pandangan orang syariat masuk ke tanah. Nah, pandangan orang ahli syariat masuk ke dalam tanah. Sedangkan kita kembalinya kepada Allah. Ayat Qurannya ada inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kenapa? Namulah kita hayun nang bernama Allah sekarang nang menyertai kita sidin juga. Kemudian nang mengakui lawan kita sidin juga, apapun yang berlaku pada diri kita selama kita diizinkan masih hidup di dunia ini tetap kada lepas daripada sidin. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan diri kita, kenapa kita nggak dudukan kan ya? Nah, bagarak sedikit pun kada lepas, apalagi banyak sejarah juga pun kada ada kita ampunnya. Sejarah tuh halus benar tuh, halus pada biji sawi tetap kada lepas daripada kekuasaan Allah. Nah makanya alam semesta adalah milik Allah termasuk kita. Nah, apakah kita ini dalam kasih sayang Allah? Jelas bahwa kita ini dalam kasih sayang Allah. Nah, kasih sayang ini berbatas lah. Kasih sayang Allah ini berbatas. Maka kita nih mulainya halus. Nah, karena itu halus. Mulainya halus akhirnya. Tapi tetap sudah dikasih sayangnya sini. Sampai saya saat ini dan agama sama. Tetap disuruh kita meminta duitnya Tuhan. Bahwa ujar sidin aku Tuhan ikam alas tu birabbikum lagi dalam parut mamane bapak handirnya rohania alas tu birabbikum percayakah ikam bahwa aku nih Tuhan ikam menjadi rohania kita pangrasa kitanya menjawab qalu bala syahid. Nah iya percaya ulun pian Tuhan ulun kan ulun menjadi saksi. Nah bahwa pian nang menciptakan diri ulun. Nah jadi kita ini saksi janji lawan Tuhan bahwa kita benar sudah yakin bahwa Tuhan yang menciptakan kita, memberi rezeki lawan kita semua selama kita mulai lahir, mulai dalam kandungan ibu sampai lahir sampai kita kena sakaratul maut tetap dalam kasih sayang Allah. Jadi kasih sayang Allah ini ujar Tuhan, aku menciptakan ikam supaya ikam tahu bahwa aku Tuhan ikam. Nah, aku hidupkan lalu timbul perasaan tahu itu lawan ikam. Padahal nama nampayakan keadaan zat kunene. Di sini aku juga lawan ikam. Mata ikam, betul kau melihat pengelolaan aku. Nah, tapi amun akal pikir keyakinan yang di dalam perasaan ikam itu ampunku sudah, maka disitulah kenyataan bahwa aku nang sebenarnya ada di dalam seluruh semesta alam ini. Kemana aja? Ainullah kemana? Ke Banjar. Nah, itulah ke Banjar lah. Hendaklah nak ke Banjar, itulah ke Banjar. Sampai Ainullah ke Banjar tetap kada terpisah. Nah, kejauhan pangga Banjar itulah. Nah, hendak ke mana aja? Ainullah itu hendak ke Simpang Lebo sana. Malam ini ada majelis di situ. Nah, itulah irada. Irada itu tak bisa. Kalau irada tersifat pula tak bisa. Kalau orang nang bersifat irada itu kada. Tahu pulang menuju tak bisa kah? Nang tahunya neta sifat tahu telon orangnya, lo dirinya kada tak bisa. Siapa nang sampai ke situ kelihatan orang banyak ngarannya Ainullah karena awaknya dinamai Ainullah.
Tapi rahasianya yang bersifat hayat ilmu iradat kudrat nenek kada berupa kayak ainullah. Ada apabila kita melihat ainullah sampai ke sana tetap nang manyatainya ma'ami kum. Artinya sampainya ke sana itu adalah dengan kudrat iradat dari Allah Subhanahu wa taala. Habis ketujuhnya delapan kudrat iradat ilmu hayat sama bahasa kalam. Ini nang datangan di belakang di dapur situ nah adalah terpisah nih nang tujuh macam nih kada tahu lah. Nah itu aja pegang udah ingatan nah isinya sembahyang itu juga isinya berzikir itu juga anda guling kayak itu juga bangun guling tetap kayak itu juga jangan lupa yakin bahwasanya diri kita ini kada terpisah dengan Tuhan kita yang bernama Allah. Jangan diri kita jadi Allah Ta'ala, jangan diri kita ini adalah muzhar, artinya menyatakan bahwa adanya Allah. Nah, makanya kalau kita sembahyang itu lah, kalau kita sembahyang mengucap Allahu Akbar, tinggalan sudah diri kita di situ. Itu orangnya lah, itu pada rahasianya nang melaksanakan ibadah sembahyang diri kita menampakkan dia apabila baisa 4 rakaat, basubuh 2 rakaat, bajohor 4 rakaat itu nang ditampakkan. Bah, adakah aja melihat Tuhan sembahyang? Ada nang melihatnya. Nang baikung nih ada nang ada melihat. Nah, hamba sidin menjahirakan ibadah sembahyang. Berdiri betul, takbiratul ihram, ruku, baca Fatihah, ruku, i'tidal, sujud sampai salam 4 rakaat. Kelihatannya kelakuannya itu pada hamba. Tapi hamba tadi mengandung rahasia itu. Nah, pisit-pisit itu setiap rukunan tetap diakui oleh zat hayat. Nah, kita berjalan tuh saling kangen aja tetap diakui sidin, apalagi sambil buka mangga. Itu tak kalah cingernya membawa buka santai-santai aja nang kita guring tuh lenyap biar mengaruh. Ada apa-apa itu bagus saja mengaruh gawian orang juga atau gawian seorang. Itulah amalan yang paling bagus di luar daripada sembahyang 5 waktu. Jadi sebentar kita sudah mengandung ilmu nenek, menjadi saksi, menjadi syahadat dengan adanya Allah, menjadi syahadat dengan adanya Rasul asyhadu an la ilaha illallah, misrakan seluruh batang tubuh kalimat Allah ke dalam batang tubuh Muhammadun Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah, misra kalimat Allah ke dalam batang tubuh. Kemudian ujar Allah Ta'ala bilang asyhadu anna Muhammadun Rasulullah, misra pulang pada batang tubuh Muhammad. Jadi apabila bagaraknya sudah misrakan la ilaha illallah Muhammad bagarak menampakkan gerak dari la muharrika. Nah, apabila Muhammad berdiam la musakina illallah. Nah, berdiam tetap bernapas, bergerak pun tetap bernapas. Nah, jadi semua batang tubuh kita dikasihi oleh Allah. Inilah menyatakan rahasia sidin bapada al insanu sirri wa anasir ruhu, bahwa insan manusia nang rupanya Muhammad nang sebagus-bagus kejadian kuciptakan itu mengandung rahasiaku. Aku adalah rahasia manusia itu. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh bagus aku ciptakan dengan sebagus-bagus kejadian manusia.
maka bagus. Mata dua, ruang hidung dua, muntung satu, telinga dua, bahu kiri kanan dua, batis kiri kanan dua, bagus kalau samuaan berjalan pulang berdiri kan bertingkah jadi sapi. Kada ada manusia bertingkah, makanya manusia diberi Tuhan akal, diberi Tuhan hati, perasaan sama lot sapi. Tapi sapinya tadi perasaannya diduduki oleh nafsu. Jadinya nak makan batu tong makan guring menginyol. Ya Allah. Nah, ada manusia batu tong makan berokok turun pulang begawi. Mapa nak mau kah, mapa kah, petanam kah, mami lupa kah, sama aja. Tuhan, kamana aja ikan begawi tetap aku umpat. Aku kada bisa loh nih kamu jadi. Nah itulah sebenarnya rahasia diri kita. Kita wajib mengenal diri itu dengan sehabis-habis pengenalan sampai ke ujungnya agar supaya memutuskan tekad keyakinan kita tuh jangan luput. Jadi siapa sebenarnya? La ya'rifullah illallah. Kada ada nang pinalu kepada adanya Allah selain daripada Allah ampunnya. Jadi berarti nang melihat segala-galanya ini, lihat aku melihat Haji Husna. Lihat dari siapa? Haji Husna Bang Bulan. Adanya itu dari siapa? Sama. Saling pandang memandang syuhudul jadid. Bijat itu pada rahasianya. Kada ada saling pada jat hayun, nah itu nang melihat ke sana. Di sana Bang dilihat tuh jat hayun. Nah ada di situ. Maliputi menjadi rahasia diri Haji Husna. Nah memandang tadi kok sudah di rahasia itu. Nang dipandang pula itu juga rahasianya. Nah makanya la yarallah illallah. Itulah kesimpulan. Kenapa? Karena diri kita hanya tinggal dua aja lagi, Zat dengan hambanya. Itu wujud Muhammad menunjukkan ada wujud Allah. Pokoknya pada diri Muhammad Allah Ta'ala menyatakan sifat sidin, nama sidin dan kelakuan. Dan pambihannya sidin Zat Hayyun nang mengakui diri Muhammad. Nah makanya apabila sampai situ sempurnalah pengenalan kita kepada Allah dan kita kadang mensyarikatkan Allah. Mudah-mudahan paham sebentar. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kena ampun ya amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma zidna ilman nabi wa fahman wa salim wa malam taqabbal Allahumma tahlana sudurana futuhal alifin wa ja'alna ya Allah minal ulama'il amilin wa ahdina ila siratal mustaqim la hawla wa la quwwata illa billahil azim wa sallallahu Muhammad wa ala Muhammad walhamdulillah taqabbalallahu minkum.